Enw i yw Iwan George, a fi yw cadeirydd Clwb Ffermwyr Ifanc Eglwyswrw y flwyddyn yma. I ni'n cwrdd yma bob nos Iau yn neuadd yr eglwys yma yng nghanol Eglwyswrw. Dwi wedi bod yn aelod o'r clwb ar sawl blwyddyn nawr, a ddi ar oeddwn i'n 11 blwydd oed. A rwy wedi cymeryd rhan yn sawl cystadleuaeth, bron o fod pob un mae'r ffermwyr ifanc gyda yn chynnal, heblaw am trefnu blodau dwi'n credu. Sy'n hwnna'n sa'n keen ar y job na. Fel aelod o'r clwb, fe sy'n ffodus iawn llynedd i gael cyfle i drafeili i'r Alban ar taith gyda Clwb Ffermwyr Ifanc Cymru. A wrth fynd i'r Alban, fe sy'n hybu'r iaith, oedd rhan fwyaf o pobl yn yr Alban ddim yn gwybod bod iaith Cymraeg i gael, a hefyd oedd rhan fwyaf nhw erioed i clywed o'r blaen. So, amser oedd mam yn ffôn o fi, o'n i'n siarad yn Gwobrau, oedd nhw'n gael bach o sioc i glywed i iaith wahanol, ddim yn disgwyl. Mae'r clwb hefyd yn cymeryd rhan yn llawer o'r sioeau lleol. Mae aelodau yn cystadlu gyda gwahanol cystadlaethau fel sioeau da a pethau fel ni. A hefyd mae yna gystadleuaeth arbennig i gael i clwb Clwb Eglwyswrw, clwb YFC Cymraeg yn sioe Aberteifi. A ni'n ffodus iawn yn aml bod aelod Eglwyswrw yn ennill y darian yn cystadlaethau megis cwcan a trefnu blodau a pethau fel ni. Ni hefyd yn cymeryd rhan yn sioe Nanhyfr sy'n lleol hefyd i ni. I ni'n helpu nhw allan wrth parcio ceir yn y dydd a hefyd yn cynnal barbecue gyda'r nos hefyd. Benfro yw Carys Fôn, a fi yw ysgrifenyddes Clwb CFFI Eglwyswrw eleni. Dwi wedi bod yn aelod ers 6 blwyddyn nawr, a dwi wedi cymeryd lan yn lot o wahanol gystadlaethau, a'r ffefryn yw trefnu blodau. Yn y gymuned, ni yn gwneud lot o wahanol gweithgareddau. Ni'n cynnal nosfeydd chwist, ni'n gwneud bingo yn flynyddol, ni wedi bod yn pwsio'r gwningen o Eglwyswrw i Aberteifi, godi arian i elusennau, a ni bob blwyddyn wedi bod yn helpu ysgol Cilgerran yn ailbeintio a cymonu gardd. Ar rhan hybu'r Cymreicdod yn y gymuned, ni'n cynnal ein cyfarfodydd wythnosol drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae dyn aelodau sydd wedi symud yma o Lloegr, a maen nhw'n mynd i gael gwersi Cymraeg gyda ni nawr, a ni yn trial wneud cyfarfodydd y Gymraeg, a maen nhw'n lle dysgu a'i hybu nhw i siarad yn ni. Ni'n cystadlu mewn lot o gystadlaethau Gymraeg, fel y siarad cyhoeddus, o'n i'n llwyddiannus iawn yn ein lle ennill i'r tarian am siarad cyhoeddus Cymraeg dros y sir. Mae lot o aelodau ni sy'n mynd mlaen wedyn i cynrychioli'r sir ar lefel Cymru. Ni'n fel arfer yn gwneud hanner adloniant neu pantomime yn Gymraeg, lle mae aelodau di-Gymraeg yn gallu helpu a cystadlu gyda ni fel bod ffordd arall iddyn nhw i ddysgu. A ni'n gwneud lot o cystadlaethau rali'n Gymraeg hefyd, lle leni oedd yna gystadleuaeth i edrych ar ein arwyr a penderfynon ni fel clwb i wneud Shwmae Benfro a dynol i gwreiddiau Sir Benfro. Fy enw yw Shwmae, a dwi wedi bod yn aelod o Clwb Eglwyswrw ers 2008. Ar hyn o bryd, dwi'n swyddog y wasg ar y clwb sy'n meddwl bod fi'n danfon adroddiadau bob mis mewn i clybran yn y Gymraeg, wrth gwrs, a fel pawb yn gwybod beth sy'n bod ymlaen yn y clwb dros y misoedd a sut ni'n gwneud a'n ein llwyddiant ni. I fi, mae'r clwb wedi helpu'n fawr iawn dros y blynyddoedd diwethaf trwy gystadlaethau siarad cyhoeddus. Dwi'n credu sy'n helpu fi'n fawr iawn i magu hyder, i siarad o flaen gynulleidfa a datblygu fi'n fel person a fel hyn trwy cymryd lan i ran y cystadlaethau fel hyn. Mae'n helpu llawer iawn i aelodau ifanc y clwb sy'n dod yma ddim gyda llawer o hyder, plant bach shei a wedyn dod mas o'r cragen nhw yn y diwedd a dod ben a cystadlu ar y llwyfan. Dwi'n credu bod yn gyfle i pawb cymdeithasu yn y clwb, pobl sy'n ni'n gweld
yn aml iawn, falle pobl sy'n ni ddim yn gweld yr ysgol, tu allan yr ysgol, sy'n gweithio. Mae llawer o blant yn aeddfedu trwy drwy'r clwb, achos maen nhw'n cymdeithasu da pobl yn hun â nhw sy'n â profiad yn y clwb. A rwy'n helpu blant llawer iawn i ddatblygu hunain fel pobl, fel oedolyn, ac yn datblygu nid dim ond sgiliau ar gyfer cystadlu yn y clwb, ond ar gyfer bywyd yn gyfer gwbl. Helo, Aled Johnson ydw i, a fi yw un o arweinwyr y clwb Eglwyswrw, ac wedi bod yn aelod o'r clwb ers nifer o flynyddoedd. Mae'r cyfleoedd mae clwb Eglwyswrw yn cynnig i'r aelodau yn ddiddiwedd. Boed cystadlaethau siarad cyhoeddus, adloniant neu eisteddfod, mae yna nifer o aelodau wedi elwa llawer o'r mudiad dros y blwyddyn diwethaf ac yn wir dros y nifer o flynyddoedd sydd wedi bod. Mae'r siawns mae'r aelodau yn cael yn y iaith Gymraeg yn ddiddiwedd. Mae'r clwb wedi bod yn llwyddiannus iawn mewn nifer o gystadlaethau ac wedi ennill darddian siarad cyhoeddus Cymraeg ar nifer o adegau hefyd. Mae'r eisteddfod yn gystadleuaeth pwysig iawn i'r ffermwyr ifanc yn Sir Benfro. Llynedd yn Eisteddfod Cymru, o'r 15 cystadleuaeth a ddifynnu cynrychioli'r Sir, roedd 9 ohonynt yn dod o Eglwyswrw. Mae'r cyfleoedd mae'r aelodau wedi cael yn yr eisteddfodau wedi bod yn enfawr. Mae'r aelodau wedi mwynhau, a mae wedi bod yn fraint fel arweinydd i gwylio'r aelodau yn gweithio'n galed, yn elwa, yn aeddfedu ac yn cael sut cymaint allan o'r cystadlaethau. I ni'n ffodus iawn yn y clwb yn Eglwyswrw fod y Gymraeg yn dod yn eitha naturiol. Does dim angen gwthio'r Gymraeg mewn unrhyw ffordd. Mae'r Gymraeg yn gryf yn naturiol. Mae'r aelodau yn mwynhau siarad ac yn siarad yn ardderchog gyda'i gilydd. Dwi'n credu dylen ni ennill y gwobr ffermwyr ifanc yn Gwobrau Shwmae oherwydd ein cyfraniad i'r gymuned a bod ni wedi ennill y tarian leni am yr cystadlaethau siarad cyhoeddus Cymraeg yn Sir Benfro a bod ni'n gwneud mor dda, dim ond y Sir Benfro yn dros Gymru hefyd. So bydd yn bonws bach neis i'r clwb leni. Dylen ni fel clwb ffermwyr ifanc Eglwyswrw ennill y wobr hyn oherwydd bod ni'n hybu'r iaith yn ein sir ni yma yn Sir Benfro. Gyda hanner y sir yn Gymraeg a hanner yn Saesneg, mae'n bwysig i ni fel clwb i ddangos i'r gweddill y sir bod yna Gymraeg i gael yma yn Sir Benfro a bod iaith dal yn gryf. Byddai'n arbennig i glwb Eglwyswrw cael ennill y gystadleuaeth. I ni'n teimlo bod y gwaith i ni'n neud i'r iaith Gymraeg yn enfawr. Mae'r cyfleon mae'r aelodau yn cael allan o'r cystadlaethau i ni'n gwneud yn enfawr. A'r hyder maen nhw'n cael allan ohono fe yn arbennig. Felly, gan ddilyn arwyddiad y clwb, pleidleisiwch amdano ni a ewch amdano ni!